Kardom donmarli atum. Lasi ilitum akanghong abangke juttanglo. Kedamtang chiklo jon aphrang pen ilitum Karbi Anglong huri sai kachejongse roi, Karbi hian ron chethur ikai kui, Karbi hian chethengji chechokji an bak sitame do. Arleng kesar pupe, ariso pupe ekdom chethur pungpang, labangso election angthek penap abangke ilitum longponpo. Lasi ilitum akanghong abangke juttanglo. Lasi komat tong hai pone, ningve abangke heart attack long atum longpo, lapen ke ahi aphe chekhang atum chekhang atum po, athe pi pon ma pulo tangte, penap lo tangte, itum angthek longpo. BJP tong hai pone, pu APHLC Congress alangtum alliance party tong hai pone, labangke penap si ilitum kadokave sitame chinipo. Sitame labangso angbong pen ilitum kethekdun long abangke lahenlo, kedamtang arni campaign ahut abangke ilitum thekponlonglo. Ekdom kachetheng kachechok, tovar cherang kha se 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 set, ahir ingtangrak ingtangrak dolo. Lapen ke penang an atum ma pulo online social media along. Je amuka party haidet lo tangte Karbi Anglong do-an arphek vangra nephan nangsap iden noi pu atum sitame dolo. Lasi penang an atum abangke ningve abangke arphek kepangrum lok atum sitame dopo ho. Athe pi pon ma pulo tangte hala social media along masi lamchak piplum. Je so amuka party jongsi haidet lo abangte Karbi Anglong arphek do-an ke nephan nangsap jam noi pusi pu. Lasi jongsi mane mana abang jongsi akedorde do abangte nehem sitame pu boroi karkok iver arphek do hini. Lasi neli kipuji pu abangke lalo. Jok a-party le hai sitame kehailo. Ma jok a-party le hai non. Muthote ilitum rat atum abangke kenangji ke kopilo pulo tangte, ilitum rat abangke ma jok a-party le hai sitame Karbi pu aphan ke, kebeng keplak abang avedet nangpo, angdeng anghoi kebi abang avedet nangpo, kelang abang pachingbar nangpo. Lapen ke ilitum khei aphan chinghon thek nangpo, lapen ke khei atum akesung alam abangke chini nangpo, development abangke ilitum nangpo, lapen ke sonak thaksi ilitum akar-i nei, hemprek alam punon, ayat punon, laha longle phelang kacherai kom aphan punon. Lahai apini abangke alangtum kaike sitame nangchesong pi nangpo, angkang tui angdeng along sitame. La-an avelo ili Karbi atum akemang abangke. Majok election, election lo par-etlo. Non abangke majok le hai sitame kehailo. Muthote non abangke ilitum akeduk kesung, rat atum akeduk kesung abang chini nangpo, amena apok chelang lokledet nangpo. Lapen ke rat aphan langpon thek nangpo, la-an avelo. Khei hian ron pachethurthedet nangpo. Lapen ke longle, methang alongle chepangbobedet nangpo. La-an henlo. Lasi kedamtang arni pen sitame ilitum thekponlonglo. Lahai ekdom khei hian angbong penang an thak rapsolo. Sitame neli puji pu abang lalo. Ilitum election politics ajoine pen abangke jharu pen ta chetheng nangne, sender pen ta chetheng nangne, sender alek ta chi-i nangne, lapen ke Karbi hian angbong hutur ta chibi nangne. Ilitum Karbi tangte Karbi lo pu aning abangsi do nangji. Politics ajoine pen ke ilitum khei hian angbong ke ilitum ron chethur nangne pu abang. Lasi kedamtang arni pen sitame arong dopiklo, je tovar cherangkha atum cherangkha, chetheng chethok, chechok atum chechok, arphek pen chesabi pu atum pu. Lasi neli kipuji pu abangke lalo, itum lahai an abangke ilitum choklo, padamlo nang. Ilitum mane aphan le thengji sita Karbi hian si sunglipo. Mane aphan le arphek pen le sapji sitame kesungji ke Karbi lo. Kachetheng kechechokji ke Karbi hian lo. Malo nangkangnekdunji ke pulo tangte kengsang atum. Kengsang atum ke abangke phophe rongmi nangkangnekdun lokpo. Je netum pen ke ron si chethurjokpo, la mena masi atum ke chethurdetlo pusi abang abangke nangmathapo ilitum aphan abangke. Lalo, lasi non amat ilitum akemang abangke lahenlo, je ilitum longle phelang cherai kom nangpo, je Karbi atum aphan rung pangtui pon thek nangpo. Si kedamtang arni penang an ala PGR VGR kachesong atum aphan sitame ke criticize sitame dolang. Athe pi pon ma abangte election aphrang ke penang an election alam nanglele ako ke penang an chesonglo. Sitame election nangkele apor abangke ingsamrilo, alam ethe nat ta ningje ponpedetlo. Amatsi anke penang an atum ke criticize pon sitame do. Je election nanglelo do joilo pu atum akoi kipi atum penang an arat atum ke akoi pilo. Lapen ke non abangke ilitum thekponlo, alanglitum ako puthot checheng ponthulo, je kachesong ponji aphan chesek pontanglo pu alam abang. Lasi laso along sitame penang an do yang pulo, je election partanglo ke non ke chenglilo. Amena pocket ingsamlilo ke, pocket ke par-omji aphan chenglilo pu atum sita penang an atum ke kipudun atum si do. Pen penang an atum abangke pulo je election aphrang jongsi alanglitum lapuson ahir pangtangrak nangchesonglo pulo tangte, hala bangso jongsi suluk sodak atum monbilo abangte athe itum dak ason amung do-o. Je code of conduct aron ateng pen kadokave lahai langdamlo abangte do-o, lapen ke eson pen abangke Je halabangso apor jongsi padikdak dun sailo pulo tangte isi akasiksak dokokji election aphan punon, neyat aphan punon pusi penang an atum abangke kipudun atum setame do. Lalo lasi kadokave alam kangsai abangke nanglitum rat atum si chinilo. Mo comment section along le nangpachini pon iknon. Setame neli pudamji pu abangke ilitum akanghong abangke juttanglo, penap abangke ilitum chinipo. Majok aparty le hai setame. Lalo setame ilitum abangke lahenlo monsam abangke do nangji. Majok aparty le hai non, ilitum monsam do nangji, pahai nang, itum ning cheparong nang, majok aparty le hai setame, setame itum kachetheng kachechok nang ho. Ilitum ha chu apot alar kehuiji tang ho, chuhet kipu nephan la-an pen arphek nang samoi tang ho, pu halahai apot alar kehuiji tang ho, chuhet tovar nangkhang aret apot non phong ke ne haidetlo, non abangke neke alar huipo pu abang kalidet ra. Ilitum chu nangkekhang atum aphan setame kanghon pen le aning pachelar ponte pu abang. Mane abangke kekhang abang ta dolo, mane abangke angpalut longle, mane abangke areng keso abang setame dolo. Setame non abangke ilitum piloma pongte, majok le hai setame kehailo alar abangke, kanghon pen le ilitum kadokave setame klem pon nang, kanghon pen le an monit aning setame pachelar lonang, lapen ke itum kanghon pen lo pongte ke-un-e thangnat ave. Non nang support pe abang setame mo nang support ta thek. Pini nanglang selet pik abang setame mo kevangji lang arni kelangli setame nanglitum aphan vote sangpidet ta theklo. Lapusi ilitum khei aphan lahin lahin charvo vera, khei ning isi kepadoji aphan le ilitum non majok le hai setame bor-i ponte mesenji. Lahenlo neli pudamji pu abangke, neli kipudamji pu alamthe abangke lahenlo, nanglitum chetheng chechok re non pu aphan kali, muthe ilitum Karbi atum an ke ilitum ke monsam pen le ning isi pen ajat ta klem nang, la-an henlo thek pen. Kardom.